Kechengsi aphong ex MACs Welfare Society, Karbi Anglong Autonomous Council atum mei kangni. Pini Therepo chiklo niphai pho Bhomti arni Diphu rongsopi Hambi Hotel along First Conference of the Ex MACs Welfare Society, Karbi Anglong Autonomous Council atum mei kangni pon. Sai angdeng ateng pen adap porphai sirkep apor song alama meiphu Bharat Kumar Timung arideng pen lama ingthur ponlo, lapen kachikimo sai pachun ponlo. Lasonsi nerlo porphai kep ra chitim apor pen conference amei padolo. Laso along meiphu Bharat Kumar Timung kachari pon amei along kongchunbang Humsing Bey si mei kepha alamthe pachini ponlo. Lasonsi pini bangso amei along alohi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, abarim MP Horen Sing Bey lapen MOU MOS Implementation Committee, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Kangjang Terang, anparta barim MAC atum chetongdun. Pini bangso amei along kongchunbang Humsing Bey alangli ke KCS along meiphu arpu kedokok ajok ex MACs Welfare Society Karbi Anglong Autonomous Council pen kongchunbang arpu che-osi, kongchunbang akimi Singdon Kro aphansi arpu pekponlo. Lasonsi kevangji apor ahut keklem kedamji aputhak ardi dojot pen chingki chingvai ponsi mei mesen ingsamjin pen pachun ponlo. ৰাতিপুৱা আজি x MAC welfare ছ'চাইটিৰ আজি প্ৰথম অধিৱেশন আৰু সেই অধিৱেশনৰ সময়ত আমি ৰাতিপুৱা 9:30 বজাত আমি ফ্লেগ হোষ্টিং কৰিলোঁ আৰু আমাৰ যিসকল মানে স্বৰ্গীয় হৈছে, আমাৰ যিবিলাক সদস্য, প্লাছ আকৌ কাউন্সিল ফৰ্মেশ্যন দিনৰ পৰা যিসকল কাউন্সিল চলাই আহিছে, CEMৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই, খৰচিং তেৰাঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আজিলৈকে যিসকল তেওঁ এই পৃথিৱী এৰি থৈ গৈছে, সেইসকলক আমি স্মৰণ কৰি পেলাই স্মৃতি তৰ্পণ আমি আগবঢ়াইছোঁ। তাৰপিছতে আমাৰ অধিৱেশন আৰম্ভ হৈছে 10টা বজাত। 10টা বজাৰ পৰা আমি যিমানবিলাক কাৰ্যসূচী আছে, কাৰ্যসূচীবিলাক পুৰণা আউটগয়িং কমিটিৰ যিটো ৰিপৰ্ট, সেই ৰিপৰ্ট আমি দাখিল কৰিলোঁ। তাৰপিছতে ফাইনেন্সিয়েল ৰিপৰ্ট আমি ছাবমিট কৰিলোঁ। ছাবমিট কৰাৰ পিছত আমি গোটেই কাৰ্যবাহী প্ৰগ্ৰামবিলাক কৰিছোঁ। তাৰপিছত আমি নতুন কমিটি গঠন কৰিলোঁ। সেই নতুন কমিটি, পুৰণা কমিটিটোকে অলপ দুই এজন সাল সলনি কৰি পেলাই নতুন কমিটি বনোৱা হৈছে। তাৰ ভিতৰত আছে জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী, আগত গুমসিং বে আছিলে, তেখেত মানে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে ইলেক্ট হোৱাৰ পিছত তেওঁৰ ঠাইত আমি সিংহক জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হিচাপে আমি পাতিছোঁ। আৰু প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে মই নিজে আছোঁ, মই ভৰত কুমাৰ টিমুং, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে চন্দ্ৰ ৰংহাং, আৰু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হিচাপে এতিয়া সিংহ টিমুং। তাৰপিছতে ট্ৰেজাৰাৰ হিচাপে আছে ৰবি কুমাৰ পাংচক আগৰ। তাৰপিছতে আৰু জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী এজন আছে, এইটো হ'ল শান্তিলাল ৰংহাংপী আৰু ভাস্কৰ সন্দিকৈ। বাকী এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰবিলাক, নতুন এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ আগৰ যিমানবিলাক আছে সেইটোতো আছেই, প্লাছ নতুন সীমা ৰংহাংপী আৰু ছাৰ এম বে আৰু চমাংখু, এই তিনিজনক অন্তৰ্ভুক্ত কৰি পেলাই নতুন কমিটি আমি গঠন কৰিছোঁ। আৰু সেই নতুন কমিটিয়ে ফাউণ্ডেশ্যন ডে 18 ফেব্ৰুৱাৰী 2022 চনত হৈছিলে আৰু সেই ফাউণ্ডেশ্যন ডে হিচাপে প্ৰত্যেক বছৰে আমি উদযাপন কৰিবলৈ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। তাৰপিছতে আমি বছৰত মিনিমাম পাঁচটা প্ৰগ্ৰাম ল'ব বিচাৰিছোঁ। সেইবিলাক হৈছে ট্ৰি প্লেণ্টেশ্যন, গছ ৰোপণ, তাৰপিছতে বানপানীৰ সময়ত ফ্লাড ৰিলিফ, তাৰপিছতে বেলেগ বেলেগ ঠাইত মানে মেডিকেল কেম্প কৰা, তাৰপিছতে এইকেইটাই, এইকেইটা লৈ পেলাই আমি বছৰটো কাম কৰি যাম। ইমানেই। এইখিনি প্ৰস্তাৱৰ বাহিৰে আপোনালোকে সামাজিক যিবোৰ কাম আছে, সেইখিনি কাম কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকে কিবা সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে নেকি? এইবিলাকৰ বাহিৰেও আমাৰ নৰ্মেল যিটো আছে, সেই নৰ্মেল সেইটো হ'ল যে স্কলাৰশ্বিপ দিয়া, ষ্টুডেণ্টবিলাকক স্কলাৰশ্বিপ দিয়া, বা কিতাপ চিতাপ দিয়া, ফ্ৰী অফ কষ্ট কিতাপ দিয়া, এইবিলাক প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ আছে। হয়। গতিকে সেইবিলাক প্ৰগ্ৰাম আমি সদায় কৰি যাম। এক্স MAC যিসকল আছে, তেওঁলোকৰ সা সমস্যাৰ বিষয়ে কিবা সিদ্ধান্ত লৈছে নেকি? কিবা কাৰ্যসূচী লোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিছে? এক্স MACৰ বিষয়ে আমি, আমাৰ ফাণ্ড যথেষ্ট কম। আমাৰ যিটো মেম্বাৰ্ছবিলাকৰ যিটো contribution, x MAC welfare fund, আমি প্ৰত্যেকৰ পৰা 500 500 আগত কাটিছিলোঁ, এতিয়া আমি 1000 1000কৈ কাটিছিলোঁ। আৰু সেই কাটাৰ পৰা আমাৰ পুঞ্জীকৃত যিমানবিলাক ধন আছে, সেই ধনৰ পৰাই তেওঁলোকৰ কেতিয়াবা মেডিকেল ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে, এইবিলাকৰ কাৰণে আমি সহায়বিলাক আগবঢ়াই আছোঁ আৰু এই তেনেকৈ আমি আগবঢ়াই যাম। আজি আপোনালোকৰ অধিৱেশনত কিমানমান সদস্যই অংশগ্ৰহণ কৰিছে? এতিয়া আমাৰ টোটেল সদস্য আছে 70 মান আছে। 70ৰ ভিতৰত আমাৰ এতিয়া প্ৰায় 50 জনমান উপস্থিত আছে। ঠিক আছে। Message kipi kangtung pu ke lahelo, chengsi ke lahelo je isi phurkimo lo, Karbi Anglong, Karbi akhei atum council dak establishment dodet pen, penan abangphu atum, MAC keman, EM, CEM keman dolo. Tame kedamtang ko-an ne aningkan ke MAC atum aphan pension kipi pu bangso a-system avelang. Lasi choro nangji non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan je alangli isi ingsai pame pen isi a-decision enlo je ex MAC atum aphan tame pension pinangpo pu kamatha do pen non kadokave tame pension longbomlo. Lapen pension longle aphrang abang ke MAC, ex MAC atum penan keduk kesung lason kachetong nang abangphu dopiklo. Sodet un-edet ahut tame dovai imu kachonam-i aphan tame arideng poisa ave, pension kave ajoine. Tame non abang ke bangso akesung kepajokji pu kamatha kedo pen ilitum kadokave kachinghon ning achethe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang abang je pension abang nangpipon. Lasi lason angbong pen la ex MAC atum an tame isi a-platform nangji. Mane ex MAC atum keduk kesung alam kadokave tame prapjin pen lam chepachoi longji, chepachini longji, kacherap longji, bangso a-platform nangji pu ajoine pensi ningkan kethom aphrang ex MAC Welfare Society pu amahang patheklo, lapen la ningkan kethom aphi, pini an ningkan thom chok. Si la ningkan kethom kechok arni abang ke si conference dolo, dak pini arpu kachela dolo, si arpu abang, meiphu arpu abang ke pu alangli Timung Sangho lo, pen General Secretary kongchun abang abang ke, kedamtang apor ahut abang ke Humsing Bey akehai lo, seme alangli ke Karbi Cultural Society along non amei pu mandet ajoine, dak abang apor chipi-un-elo pu mathasi kadokave house pen chingvaisi, non abang ke Senot Kro aphansi kongchun abang abang pithulo. Lapen laso a-society pen abang ke je jongjong la MAC atum amethang aphan chemathalok pu kamatha pen le bangso platform keselam kali, so society selam kali. Lasi angthek ke lahelo, non kevangji la ningkan isi angbong kopipi a-program si dengji ma ba ex MAC Welfare Society pen pusitame dak isi resolution enlo, si ningkan pho ang, la ningkan isi angbong ke son pho a-program klemponpo dak, isi abang ke tree plantation dopo, lapen free medical camp dopo, lason thakthak si akaprek foundation day ta dopo, lapen akaprek ako pi abang tumang ho son pho mutote dolo, lason pho akam abang ke la ningkan isi angbong aningkan lang tame klemponverpo, lake society aphan, society ali kelongji aphan kamatha pensi bangso program abang tengponlo. Lasi isi message a message, kemesen a message ke lahelo je, ata dojot jot atum tame pini pu dak nangchetongdun alangli Ingleng Sangho akehai. Ata dolo 74 lo punon. Ta alangli actively jo society aphan, Karbi ahomaj aphan keklemji aphan aning kehang dolang. Lasi ki-un an abang ke kadokave ex MAC atum tame son thakthak si khei akesung along tame, lapen khei kenangchot along tame, nangli jutang along tame, lammet lamphong along tame, kadokave kaike tame actively laso participation kipidun thekji aphansi bangso platform pen tame kaike tame ready do. Lasi lahelo isi kemesen angthek abang ke. Lasi neli tame ning aronglo pini bangso mei along nangchetongdunlo. Neli ta ex MAC lo, ta MP jaman tu deman ke ex MP lo. Lasi ex MP hoi si neli ta nangchetongdun asonlo. Lalo lapen itum manpeng keparpek chief guest abang alangli kenangsot akam do masi vang un-edetlo. Lasi jat non alangli kanghon, alangli kamatha keme ajoine si pini ex MAC atum an tame at least isi aning kethe dolo je future life achethe kedo tik kerengdunbom Keji aphan isi avarsai kelong bangso ajoine pen. Lasi alangliphan neli ahin pen tame Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen suri suri ning kangsam akardom pipajir-iklo. News Desk Report, North East Karbi Live.